100 droe kirém keuluwarga Nabi u Aceh Timu Peureulak geuduek, keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibagh. Nyoe jeuet tatuléh ngon na wartawan, hana salah na buku bak ulôn tuan. Nyan ulôn tuan, na kitab nyan bak ulôn tuan. Keuluwarga Nabi geuduek di Aceh Timu Peureulak 100 droe. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibaghi, lahé Habib-Habib, disinoe seutôt ulôn tuan le that nyang mulia suku-suku Habib. Suku-suku Habib nyang ulôn tuan keuneuk peugah sinan. Syekh Muhammad, keuluwarga Nabi kirém Rasulullah keunoe di Aceh Timu Peureulak, 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibaghi. Syekh Muhammad Ad-Dibaghi trok keunoe na geumé aneuk saboh nama aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geumeukawen lé raja, geupeukawen lé Raja Peureulak. Ngon Said Ali Al-Mu'tabar geupeukawen lé Peureulak ngon Putri Makdum, Putri Tan Syuri tapi putra ataupun Putri Tan Syirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar dengan adik Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah keluarga Rasulullah nyang lahé teuma Aceh nyoe, nyang geubri nan Habib, Pocut atawa Sayyid, maupun dari blah Syarifah atawa bukan, ateueh nama Habib suku nyang mulia. Geubri nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam nyang pertama di Asia nyoe, keudong, teudong di Aceh Timu Peureulak, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Siapa yang mendirikan Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibaghi. Sayyid Muhammad Ad-Dibaghi, aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. 19 droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe melalui Habib-Habib keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geubri nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cek Kalabayeun nyang geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet. Dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat bak nanggroe Aceh. Maka lahélah ulama-ulama nyang geukarang-karang kitab di Aceh. Kitab lapan geukarang lé Teungku Chik Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi, Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahda, seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan karangan Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya.